Es re importante porque estamos instalando una forma de observar la realidad y ver los delitos desde una perspectiva de género y con un énfasis en la prevención de la violencia contra las mujeres, las infancias, las adultas mayores, y desde donde en principio creemos es un foco de prevención para las violencias en general. Así que bien contentas porque tanto Carabineros como la escuela, como el Servicio de Salud, como la comunidad del municipio ingresó al unísono en una capacitación y formación en materias de género que es relevante y poder analizar desde ahí la intervención en el barrio. El Ministerio cuenta con un programa de formación en género. En esta ocasión hicimos una alianza con la Subsecretaría de Prevención del Delito para abordar el programa piloto de El Bosque dentro del programa de Somos Barrio. Es la primera experiencia que hacemos de colaborar, poner nuestro programa de formación a disposición para capacitar a las distintas instituciones que participan de este programa barrial. Para nosotros como Centro de Salud, este curso fue muy importante, queremos dar las gracias, muy atingente con todas las cosas que nosotros hacemos diariamente. Entonces, de verdad que siento que el poder tomar esta capacitación nos empodera en poder también en este vocabulario más simple de poder bajarlo a los vecinos. Gobierno de Chile. Chile avanza contigo.